Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru. Ngamdjuwao ya uka bwana Hamada inu, inu ngiyo hama majuge, wandru wa mahakama. Ngandzo mndru yake mkinaivu, yake msubirifu. Sinon, ngodjo djihundra urelesiwa eka uprésenter wa mna riali. Ngamono haya kabisa, ngamtrende ndrongo zo wanama rala usoma pvwadzima. Ngapvo wanama rala usoma pvwadzima, watukufu. Ngapvo wasoma dini, sha wandru hamdru yasoma dini, hau yasoma ndrongo zindrwadji, ngapvo ubinadamu uwo, ngapvo shirumbi wisho, ngapvo uwona haya. Wanama mengoni mwao ngapvo wanama rasoma Miswiri pvwadzima. Bahi o wanama wao, wende ntsi zindji. Bahi ke uwaishiya ngwaswifiyo Azali, mndru fikiri wala ndo wandru washa Azali. Na pvo ngwaonao e mahala rasomeya, ngwaonao eze ntsi wendao, ngwaonao ena mne ntsi yahao, no midjini hao, hale shambwana. Sha eka uwaono harumwa ze réseaux, ngwaswifiyo Azali. Mais c'est pas possible. Pvanu nyi Wakomori, au nyi tsi Wakomori? Rila usoma pvahanu. Riwone ze likoli namna ziliyo. Riwone ze lapitali namna ziliyo. Riwone ze pare namna ziliyo. Riwone ze ndrongo piya namna ziliyo, ze supermarché, ze piya. Halafu mdje harumwa entsi yahanyu. Hata mba mwenje kamtsiniyo, hata mba madji. Sha pvanu wakati mwadja harumwa ze réseaux zinu mvumbuwao Azali. Mais non, non. Wantsi wanadamu, wantsi wanadamu wanu. Wallah, billah. Zindzi nyama Wakomori wanu. Zindzi nyama. Na mbuliye djindru dja ilo lilo ntsu djini ya wala tsupa roro, wali tsupa mangabila pasonda hupi. Parce que waina dju wana kutofiri kwale zanu kukizo ndjema. Parce que kadja paro roha, kadja soma eti mstaarabu. Sha nyi wandru mwapasha mwenda mwasoma. Nyi wandru mwonao ze ntsi mliyo. Toujours ngamsaidiyao, ngamdjao no swifu, fahamat ar-raisi. Bwana raisi hawaswili, hunu Qatar usiku wa leo. Vous êtes des imbéciles ou quoi ? Vous êtes des êtres humains ou des animaux ? Mais, imbécile ya Azali iyo, e makatwari wao wadja wasaidiye, hadja hawadumiza kilaba, parce que hamba ntsu banga ridjoni karali djana wadumize. Halafu leo kubalo zembi embe kodo tangani, ngamtsuko uona sera purunku, keli tsuva yandru, keli tsurongo wandru, sha libale zembi yo, daye ne malaba, ne matswi, magondzi ya mdungu. Oh, hawaswili Dauha, wasala raisi Othman Ghazali ila Dauha. Kana mtsu uona kali ndaba. Wei katsina madji, katsina mwenje, katsina msomo, katsina unono, katsishindo lise peuple yahahe. Tsibale ze mali zahangu nende nafanye djize nifanya Farantsa, ne ze ntsi za ulemenguni. Halafu ngu para telefoni ni wandru wa magondzi yambe, dumiza Qatar yadjo yandumize, halafu apvaha hado pvwa wandru wadjo nifariye. Encore une fois, les imbéciles za Komori zinu, zidjuha ngeze ndo tangani. Oli yadjo pve habaruwa, sha ngwandru walatse ze milioni ne ze milliards. Kamdjazi wa milioni za kweli, ani mide ya djala hanyu. Na mbuliye madjindru ya tsupa roro haya yapvo, ya tsu utwa magabi yapvo, sha nyi ma imbécile, aka nyi imbécile, wallah. Ena mna basi se midobo honi mndro tsi entsi yahangu, bahi ngamumba usoni pvanu, wana haramu. Nyi wana haramu, wallah. Sha kapvatsi mndru yadjo zalwa ngena ubinadamu. Yake harumwa ntsi. Eka mtsuona kwa dzadze hanyu piya ngwatsu ngwenda ufiya Tanzania, bo malaba madzi. Eba ngamswifiya Azali harumwa ndrongo hindri. Eba ngamswifiya Azali ndrongo hindri. Washenzi, na ngamwona ina kati ya lo mwali ngupashiyo. Hayi ze ndrongo za piya ngutsuenda pvontsi. Kamtsuelo kapvo saba harumwa ntsi yahanyu. Eba kamtsuone midji yahanyu. Sha nganyina haki, wakonyo tsi pa mdjira ndo wa Moroni, tsibure, koni watsu muhibiane maluzini, no mulizani, no ulizani, ndo wadji. Kapvatsi wandru wabaki mdjini haya djwenda yaona. Ema banga ne makaburi, ne mazamu yo midjini hanyu. Kapvatsi na mwene midjini hanyu. Mla Moroni mwedisani. Ba tsibure e Moroni ya roro. Lahinga mwambieni nyinyi matswi. Mwamba mkashioni mkausoma. Ba nyi Wakomori, ba nyi washenzi mwarondolwa iho mdje Komori. Kapvatsi hata mba jalousie ya uka entsi yahanyu, ya ukana, mbe, pvanu za bari ntsi yahatru ya itsona madji, itsona mwenje, itsona msomo, itsona unono, itsona mba amani, itsona ndrongo, msatsatsa basi. Msatsatsa na ulaba na utswi basi. Ema, wanu wadja wandjia hunu wahibize mali za wandru wende hula udo. Mkomori ngudjo lawa lopitali no ili yende yaside. Ngudjo sasanya yambe ndrabo kantsi mwade no ili yende yanwe paso harumwa urdevu na ziko izo zontsi pia. Non, non. Ngamwambia nyi wana imbécile, raka usoma pvwadzima Miswiri. Mwadja mwahimiliya imbécile iyo. Nyi maadui wahe Komori. Parce que Miswiri mkauona, Egypte mkauona ze lapitali. Mkauona ze pare, mkauona madji, mkauona mwenje, mkauona msongo wa tamba. Hayi, bana ngwadjo fanyise Miswiri. Wendo ulaba hanyu. Ale hata Katwari, wandru wa Katwari nao pia, watsu kama kwatsakana hindru. Sha, enyama walo nayo, warumie ze akili, waprofite, ngwaona madji, ngwaona mwenje, ngwaona msomo, ngwaona zo zontsi pia. Yo nde différence. Yo nde différence. Ya uka wanu hao wasomo ngwao na hamu ngwao mawatwaniya. E hatru, wanu washenzi, yanu madjambazi, wanu wana haramu, warengwa wadjo warumiye ntsi inu. E mdjuwe zadjiri, hau kamdjadjuwa zadjiri bo Wakomori. Na mnambiye eke mdjuwe zadjiri, hau kamdjadjuwa nimwambiyeni zindru adje. Eze mbwa zazingiza Azali izo, eze services de renseignement zontsi piya. Wanu ze ntsu zinu kayiri nitowe hayina nilo nizo, sheleke ndizo, tsi fu. Parce que ngamina, pour la première fois, ngamina mezi mine pvanu. Au mezi miraru. Mezi miraru. Swafi, swafi mezi mili. Honnêtement, swafi, swafi mezi mili. Tsandi swendza fikira ukana. Allah, enge mdru akaswiri ukana pvanu. Ngamdjo na bewona ukeze makiri za Mwenyezi Mungu zo zindji. Hata Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, waye hamba ukana, mimi ndjadjo paro djo amini uka ngamdjo enda mbepvoni, bade ketsa tsifu tsende. Wenda yende hambe namna iyo. Basi, wakati ngamfikiri uka, wallahi. Eba inge, ami swiri ya uka tsidjo enda mbepvoni. Ba ndjadjo fanya dje mdzadze mnisi wola nenda nadjiya. Nge mwana na hafukoni nadjipuliliya na tsambali yapvo nende zangu mbepvoni direct. O ujinga no ulaba no utswi, ulo no Komori wani mambo atambi hao, na ukana, azinge ziyomfa yini, zontsi. Tsandi swendza fikira mbi. Ndeza wazungu. C'est des noirs. Tsandi swendza fikira mbi, za ukana. Mais non, non. Ha, entsi inu ngamandzo rikena mba madji basi. Ngamandzo ridai mba madji basi. Izo, tsi ma journaliste kapvatsi ude kana, ba, ntsu djunga ritambi hao. Wanu ngaritsungo bale ze micro zinu ne ze téléphone rimili ya wandru na unukana ina kumba na ufishe na uzukuli ya Moroni ngarende Bambese, wangu na budjilio vole vole. Na nende wazungu hata na nende Bambese kapvo mba hindri no finance. Bwana waziri kutsifanya mna interview pvanu, na nende shao. Kamtsona kanga mtsuko nukana ipo, kamtsu yela. Kamtsina, ba, kamtsi warahafu. Eze ndrongoo izo piya kapvatsi uzira boya ukana. Beza kapvatsi yobo hanga si amandru wala ura mpira. Na mwenele koshi ya pvamba. Tsudjuwa pvala etalo lende lifusilwa litwa masahira udja. Ahinga mwambiyoni ha mwando. Nyi wandru mwamba msoma umpasha pvondze. Allah billahi ngammono haya pvanda mi Mkomori amadani. Parce que kamtsina hata mbo binadamu, kamtsina. Ayo, wasi wana fahamata raisi, tsi mrana ne force nga bila bina bwana raisi. Nga bila bwana raisi, ndo bweda bela matsi. Bwana raisi, tsuwa ya rumanti, plus ya 17 ans. Pvatso mwenje, pvatso madji, pvatso msomo, pvatso nona. Izo nakandza nimwambiyeni ba ngamdjo Mkomori kamba ngwandzo wambila ndrongoo le parti yo uka hama pvala ngulozo. Ba teka kwadja tsodja wazingara wanibwe hanyo wazingare makaulu wayatowe. Ngapvo wandru wazingiza Azali wa sirikali, woko ngwa huzo bange na zindru zi wazifanyao, halafu ngamdjo wona mndru wa sirikali, hau wa heze renseignement, hau wa djau, ta mumwono hunu wa aéroport na zila. Halafu owandru wao, namdo esheleya, ba ngwaona ndrongoo mbili. Ngwafanyo widzi wa magari na bange na urahitso. Halafu ngwaona wandru wafanyo hazi pvwadzima hunu isheleya. Ele bange, sha pvo ele dzatsi lilo, ele dzatsi ka wandru wa service de renseignement. Ngwafanyo hazi ndawo na makatili, ele bange, na mizinga na magari, na sumu. Namwishiya, namwishiye bo Wakomori. Sabu wanu mpartage. Yadunga pvo hindri. Yadunga apvo, ngapvo wandru wayili, ngapvo mwanamshe na mwanamme wayili. Walo harumwa ze réseaux, haswa TikTok. Mwanamshe na mwanamme walo harumwa ze réseaux za TikTok. Ngapvo mdzima uko uka Gare du Nord, harumwa wandru watuhumlwao harumwa ze twabiya za kishenzi, za usu e trafic, ifanyishihao pvanu, sha na nlinde. Eza yapvo eka adunge direct ngudjo rambwa, kana washinde, wenda mitsa zidju. Apvo mimi niwambiyo wandru, baza téléphone tsanyi sa ule shele kati undru ata, kenga mndru na mweshele, ha, djao. Ngapvo mwanamme na mwanamshe walo harumwa ze réseaux izo, ngwadjita uka ngwao ma intellectuel, ngwadungu hambe ze sujet. Halafu pvala ngwandzo waono wandru ze idées walo nizo, wadje wadjuwe namna wadjuka uwataki. Hayina ndrongoo ndziro zadjiri, zafanyiwa ni wandru, wandru wadji. Itso nde groupe yahe ma mafia wahao wanu. Yapvo e sujet yo we huibaya. Re mvinyo, re le bange, re mizinga, re magari. Re sumu ya mbuhu. Ngapvo wandru walo Komori wafanyao hazi na wandru walo hunu Shelele. Almadi apvo nga discrètement ngarambia wandru ili wadodjuwa. Eke mwaono mwa aéroport na zila. Eze ndrongoo zinu ngezenda watazi waswili ambassade, au kezina ka waswili ambassade. Kamdjo zidjuwa. Apvo ngamnishiyao wakwezi watukufu hao. Apvo nge apvo nyi wandru mlo harumwa ze réseaux TikTok, mdungo huishiya. Nyi wandru mlo harumwa ze réseaux za TikTok, mdungo huishiya. Ah, babu la kadhi ya kadha, namdjeri discuter na djau djau. Namtrawe. Namtrawe ba, ngapvo mabandi pvanu yafanyo hazi daye na mabandi. Nde makatili yanu. Ngawe harumwa ntsi. Ngolipvo billet ya 3000 euros. Usi, emi mwanga mwandzo ketsina ile tsile ngani vitsiwa VIP ba, ndo kadha yo unidjuwa basi. Basi, basi, yo nde mbano ngo ya uka ufanya hazi ya kishamfu, ya kishenzi, ya kina haramu, hasibabu nde zandrongoo izo. Aba hati mbi kapvatsi mafundi. Oye kalemewa. Izo nizambao zinu ngapvo nukutwa zadjo hambwa ni mafundi. Ngapvo nukutwa zadjo hambwa ni notabilité. Ngapvo nukutwa zadjo hambwa ni wastaarabu. Ezo pia madjindru yo pia yadasa wendji. Apvo ngami obligé nidje pvanu nizambe. Tsidja ukwezi watukufu. Aka fundi ulo Komori. Wotsi fahari ulo Farantsa. Sha ho ifundi ulo Komori. Uwono mrani hanyu ngapvo twarabu ya meza pvanu. Wazade tsa walo wapvana maganduru. Wadja kwatsuka utwezi fuba no djivuri za pvontsi no lala. Omasihu ula ula nshani wone saliyo ondro wapva kishenzi pia. Ondro pvira pvala ondro uredja ondro alemba maele uondro wandru wavuro bange. Uparisa pvala ondro upvira pvala pvo pvatso mwendje uparisa ngapvo wandru madjomba tsa pvala pvala na wandru wafira nao. Utsi pvala ondro ubwamba embatele uone au ubwemba Facebook uhundru wandru ngwa wazi ngwatsungo ufanya dja. Eza ngwe izo zontsi pia. E izo mafundi otsi ndo wadjo zamba, wadjo wambia uka, namwende mwarongozo wanashe hanyu bo. Namwende mwarongozo wandru washe hanyu bo. Namwende mwarongozo wadzadze hanyu bo. Namwende mwarongozo wana hanyu. Izo nde ze hutuba zahe mafundi wa lazimu. Haswa nde tarbiya, nde malezi, nde comportement, al akhlaq. Izo mafundi wabidi wazambe. Tsi wa madjilisi, tsi wa muhadhara, tsi wa djumwa kapvatsi wa baraka. Yabo, kali sali swale djumwa pvanu mdjo mwenzanyu ndo fano wenyi ba, ndo biko tsikandza ranyise mna riyali pvanu si wandru wadzima. Hata fundi katsudjamini, eke kadjenda pemba maele ne mbaubu. Pvanu wandru wadjo mwishiliya yanidji. Ah, pvala fa re problème ayo ndo tsoka, abo, ah, pvala fa re problème ayo ulapita. Ah, pvala fa re problème. Ya, ndiyo pvalo ni. Ah, pvala fa re problème ayo, djau, djau, djau. Unikwa hutuba. Omdjini hanyu kapvatsi wandru wauzo bange hama ndawo, kapvatsi wandru wafanyo masaila hama ndawo, kapvatsi wandru warohitswa hama ndawo, kapvatsi mahala pvwanu lo mvinyo hama ndawo, kapvatsi wandru wavuro bange hama ndawo mdjini ya, kapvatsi mahala pvwalo msadjadja. Wanawashe pia ngamwona harumwa ze réseaux. Yabo, ze hutuba zaho, madhambi pia ya pvenu. Ama wende shambo waka utsoke ze madhambi pia yatru. E dhuluma, o widzi, e shirk, e liwatwi, o ulevi. O ukalizine zetu izo namzire tsiyo. Halafu, ngono fundi nguhutubu, katsuhuwata maudhu ndzima yao. Katsuhuwata maudhu ndzima yao. Wanawashe hale waka udjistehi. Ayi mwidzi yangamiza mapesa mendji. Wo Nazira, wo Laila Said Hassani, wo Abi, wo Farida Mwalimu, wao ndo wandru. Kama ndo wandru, ayi, pvanu Farida Mwalimu, Farida Mwalimu. Farida Mwalimu, ngusubuti yende yadotowa mbuzi, na mbe, na bursu, na pvo hatru wakana instance ya irumao, ihidi dhahabu ya wandru. Eka wa Moroni wanu wandru walona reke Farida Mwalimu hafura idjalibe dhahabu ya wandru kedjabidi yadziwa. Au, apvo ke mumsisa unga mana, apvo ngamwendo mwamtremroni yao. Ba inge hende djikado shiwi. Eka Laila Said Hassani wa Mitsamihuli. Laila Said Hassani afariki. Wallahi mndru aka ahidi dhahabu ya wandru. Yo nde irenga direct. Wawa, yu kapvatsina hata shaka. Yo nde mana ila hula pavia djani, wallah. Wallah, hata wallah, kana djo subuti. Ntsodjani kazi mndru ndabwe djawe. Oida ide irenga. Da ina Nazira. Nazira hibe ze mali zila za wandru wala wapa. Basi kapvatsi. Personne n'ose dire que, bon, Abu Farida Mwalimu. Ngapvo kadhi Moroni, mufti ye uka Moroni, e maulama ushina madjana maili wa Moroni ngwao yapvo, kapvatsi Farida Mwalimu. Apva ngaritambiha mwana mshe hatru, akutso vumbulu. Ayi, pvanu dhahabu inu kweli, dhahabu ya hiba inu ne mwananyu, ho jirani yao. Ayi, pvanu zabari utso yiranda. Awo wambari wadje wanikira likume wahara. Ha, ngwanikira likume ne dhahabu nge fora lijana. Farida Mwalimu. Sabu ngotowa mbuzi wo nika wandru na bursu na indrini. Na kado na mahindrini. Nge pvanu ngotowa kado na pvanu ngo ilu. Awo wadasa pia. Aye, sema Farida Mwalimu, enda mrenda imbadiye ro, ina usiku. Non, non, non. Wallahi billahi, ke mafundi wanu ngwamba za kweli. Amumlabi yone ke pvatsuka mndru mme mdzima usiku, enda ambie mndru mshe kazi. Haina mndru, eke ngwandzo udjuwe. Uka, weyazala ni wandru watukufu, wandru wa malezi, wandru wangalie mwana hawo, mwanamshe namna yapvayao. Eke ngwandzo uone mndru mme ulo na mndru mshe mwema, mndru mwangalie mndru mme namna yapvayao, ni namna yalao, namna ya ndziani. Eke ngwandzo uone mndru mshe mwema, ustehi mndru mmahe, mndru mwangalie namna yapvayao. Mndru angalia e mndru mshe e namna yapvayao, ngodjo ramba ukana, weyi alolwa ni mndru mme, au weyi alolwa ni sheshe. Alolwa ni swala, bwe lala lapvo, litso udja ukaba no usiku usha udjo. Lala pvo ufe bo, mwendza shonga ba ngarondo hunu, karatsa ya na toto walona dandzi, walona mvu, karona pvia ze Facebook. Lala pvo ufe udo ukechechene ile kumba baba mi ngamwendo hunu. Adjuha pvayi basi, ende yatsudjizinisa wazi. Pvayi maganduru, walala pvo ntsi ngwadjizinisa. Watsi nda hunu, izo tsi nda hunu. Izo e mafundi lwa bila mkana uda, ina mbole malu kwa ndo shanyu baba nu, ngwa déconner uswafi, honnêtement. Ezi twabiya riziona, ahlan wa sahlan Ummu Jalal. Ezi ndrongo riziona uzinu sa papa. Wa hakika wa déconner wazali wanu. Kapvatsi mndru. Kapvatsi mndru wono mndru mshe, ufanya ndrongo amba kana, ezi ndrongo zinu kiso ntsifu. Ezi ndrongo zinu kezi lazima hata. Ezi fu, ambode. Mone, ama tafuta madalili. Ezi ni mndru samba chezi. Baba mbe sengena mamengo shenda na shenda, pvahe mzade mbe sengena mashirini. Sha pvwa daza pvahe, nde ya keri yali ngotenda za. Ajabi kana mdumiza, fuma ume, uta, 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 uta. Kaptsona, tukometa sini. Halafu, ndrongo tsuka utsamba, apvala sha, wari pvala isa mdumiza. Angena mtsahe mba daho pvo yatswenda baki pvo. Na mwene twabiya mbe dazinu bo Komori. Ezinu, kamdjwamba wana wandru hindru wanu. Wana wandru hindru wanu. Na mwene twabiya za kishenzi, e namna yi. Namwone, namwone. Wala Mwali, wala Ndzuwani, wala Djau, wala tsi wahatru, wala tsi wa hunu mdjini. Twabiya za kishenzi, za kina haramu. Twabiya za kishenzi za kina haramu. Mdrumshe isilamu. Haika la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Twabiya za kifahavanu, za kina haramu, bo kwata. Ate zentsi zisona dini la ntsukata tufanya twabiya za kifahavanu namna ito. Twamba ngwaona mafundi, ngwaona maulama, ngwaona wandru waume. Wala wandru waume hao ngwaona. Wala wadjomba hao ngwaona. Wanu wababa hao ngwaona. Wanu wanaume hao ngwaona. Ha? Hata ike kweli wandru madzadze, wanu wa Mwali, wanu wa Ndzuwani, wanu wa Ngazidja. Twabiya za kifahavanu namna ino. Ezi la mndru samba chezini. Ezi la mndru samba chezini. Mana enge ntsi inu ngiyo na wandru waume, enge ntsi inu ngiyo na maulamau, enge ntsi inu ngiyo na madhwamana. Wallahi, keze shughuli zinu zatru zilwa pia. Wandru wadjo ziye ze shughuli za kishenzi zinu. Au kazi shughuli za kishenzi, za kina haramu. Zila tsi shughuli zila. Zila edjo tsa hauno Komori no wadjeni walo ya mutso twamba. Non, non, non. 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 Namna djeba maulama wabule rukwa bada zila Darul Ifta ina na makadhi na makhutwaba una izo zontsi pia comportement bada zila. Kwa mziona wandru wa mwezerezo. Nganyi wapvo pia. Kapvatsi dhambi, kapvatsi dhambi ili tso Komori. ظهر الفساد في البر والبحر. Eli watru ya masaha, ina kutsona wanaume wa ina, au la, ngupashiyo. Ikatsufanya hazi, kadjasoma, katsina ndrongo. Undi ba ingo darende. Tanzania nusu kutsupashiyo. Eli gari yinu nalihundra. Ngena mna idjomba pvala, nduki basi, katsina mndru, aratse mndru mshe, arenge mwanamme, ulo na mashirini, mamengo miraru. Pia. Wanu ngwatsuko ufiro bo Komori. Hayo wanawashe basi. Wede mrahe, wede undu, wanawashe ngwanu, mvinyo na bangi hata. Emshenzi we uparwa Madame Situra hada uwo, emna haramu uwo. Kadja paro fanya para. Uwo hama ngulipvwa, no ili atsipvenuwe hata ndrongo ziro mtsidjuya. Ondro ula apvo hafa piya ele susu la djishenzi linu. Pvanu ngamwambo baba ntswaba idjo kiri nife haraka. Ele susu la kishenzi litsona dini linu la mwa Madame Situra hada woyi. Kadja paro condamner hata ndrongo pvanu yadjiri pvo ntsidjuya. Sha pvo engo utowa mali si piya ndo wamba, ndo wamba ngwa wana no zitwabiya zinu piya. Tsatse wanawashe wa maisilamu, madjambazi, watsi comportement ya kidjambazi. Sene ndziyani wandru wadola lapvo ntsina na pvala wapvaha bote, na pvaza maganduru. Ntsidjo ziya nge, wangu wa mina yezi. Tsidjo ziya kapvatsi djo za mabubu tsena Komori. Maganduru. Asuko washenzi wanu, warenge maganduru yanu, wenu kwa tsuva ya hindru. Yele wado ya towa, wane twabiya za kishenzi, wallahi l'adhwim. Kapvatsi hata uhisi ukana pvanu ngapvo emila ngapvo, pvanu mdjuwa, Egypte. Iyo rari, iyo besede ya pvasa ino ushenzi wa hele kafiri la sisi wa ihadja. Sha hata chrétien, ekandza pva kilo tirantsi. Chrétien rantsi, parce que, wamba, aibu, aibu. Wala karitsi harumwa ndrongo za haramu, au halali, au sunna, au mubah, au makruh, au fardhu ain, au fardhu kifaya. La, au sunna muakkada, au ghairu muakkada. Tsi ndizo. Ngutsuona haya. Kaya mndru apva kola ndrovu wadju wangu tsozungulia. Ono mndru ele apvaya. Pupu, apvamba itideza hunu. Ena kati mndru adjoro apva landja Facebook basi kutsofanya video na twabiya za kishenzi, za kina haramu. Wasi harumwa ze shughuli shao. Anene mndru na mndru apvasa nge video, stop. Wala harumwa shughuli enda sha kutsu bala téléphone. Bala na téléphone normal. Parce que ngamtsuko urende hawa shenzi yeke mwenda harumwa ze shughuli zinu. Enamna mzinao, enamna mtoweze ndime, enamna. Malawi ya nyuma na tsudjundja mndru hindri. Amba ngupiha harenge ngutso filme. Hale, hale mndru akaupiha. Yo upiha bala mba ino dani ke jirani. Amba ngawe Marekani upamba hindru. Itire foto, na mkaribu, na mkaribu, za kishenzi, za kilaba. Ekutsona kana ngapvo mndru ulo Komori, ngapvo ulo mahala ulo Nanzaya, ulo Mwade, utsina mba indru ahula, sha ngutsodjo ne mna shahula ula nela tabu kabode, kabode, ntswa pvili trai mwana ho, hafwe, tra, wa, fanya djau, tra, fanya djau. Izo kazirendwa. Izo kazirendwa kwa wandru wasufre wo, bo wa Komori. Wewe hata jirani hulu yapvo kuna ka umbamba hindru. Sha ngo ite, na mkaribu. Vye, ni ita sigari piya djau, lelo ngamfanye djau. Lelo tsi décidé lelo, nipemba madaba lelo. Lelo tsi décidé, nifanye mkata djau. Unu wo ufanywa djau na, wallahi, watsorele hama watufumu. Waona washona. Askari mndru mshamba ngupomba hindru. Rakudjala. Tese wisa ya affiché wa piya, ngo, wetanda tu hadi film affiché Facebook, ngamtsuka upamba maele, ulemengu isa djoka ngamtsuka unamba maele, umba ubu, raha ye djaki ya affiché. Kena mwana, bizara ko bago do ngari mbaba hona mtsatsa, wandza shoka. Wallahi, ndo ato mra mpira, ya mseku, ya katondesa. Kapvo Misri ya wana Facebook. Yandzo kana karibu, hamba. Ni karibu nitsondze telefoni, mba indru wa piya iyo, au nirenge sutu nipaswe telefoni ndo hula, damina. Kuza kilaba. Kuza kilaba ndru na ujinga. Wage, wane foti tsi ya ho wanawashe wanu. E foti tsi ya ho wanawashe wanu. E foti ya ho wababa wanu. No wandru wa uma hao. No wana uma hao. Kwasi nende, warende ha masara mbapvi. Allah, kamra tukana mwana mshuwa ya fanya ndi mada zila. E ba te kadjo nyongwa yende himidu tsena. Tumvutse mindu. To tumvutse mindu. Kapvanu ngapvo mbari, ngapvo mba mila, ngapvo mba sheo, watsina dini rantsi. Tumshari nguva yenda lale pvontsi, wala dja mhime amabuzi, au mbe zitsela nao. Ah, ndo rima ufilme uta Facebook. Malezi tsi kamba ulu telefoni ani kamwana. Tsiona mna mwana mshe, tsiero aidini. Mna mwana mshe, da bwele, atowa ne ndini. Aba hata mbo fikira wala mtu kokolo na mame ngoshende. Au mna mwana mshe mtiti. Tsudjuwa o shofera ndo vyenda ya, ama besa mndu ndo bale ligari no tsindi wana ndini. Wale bele ya hata, kwa tsuko po, pvontsi wase, pvontsi we. Ba te ke bana mahami ili, a continue komba ke kwana usa o magungu no ni ya. Twabiya za kapvatsi, apo kapvatsi utondo ruma dazilo. Ah. Wanu wi basi. Ya hura mndru ya mpaswe manya ya mtra mabiru, ena baba ba hakodjo dobishi ya rekantsa reka kudjantsi. Bane mafundi mlo Komori nga mabaru kende. Na mdogo ze midjomba ya ze kandu na ze kofia za zizo mwambe kanura. Banga mwana wana shonyo na mna wali. Au bana kamtsina hadja nao mndele wa fira jipi ya bana. Ngamtsuko ufira na kabasi kapvatsi ulo na hadja ne mdrumshe wahe, mwanamshe wahe, au mdzadze wahe. Na mwende mwana wanashe wahanyu namna wali. Mbeza, enge mdru ngena ezi, wani mbeza twarabu za meza zinu, ne mbapvi za. Ale, ndeze, cha, ndeze, tsidjo ziziya pia. Tsidjo ziziya, wallah. Sha, inu kaumu ya bel kamba dingo tsi kaumu pvoko ngapvo ufikiri maslaha yahahe. Ndo wadzadze hatru wahimi waka uzina, na ufuraha, na udji, isa wana rukumba kawona kazi ngoma zizino, wana tari na djau djau. Aba ngotsona, ngotsofikiri pvala ngawe Colombie na Jamaïque. Ne mapuka. Wandru watsona dini, watsona ndrongo. Kapvatsi fundi, kapvatsi namna ukana. Non, non, non. Pvanu, ngamina nimwambiyaoni pvanu. Attention, pvadja mafurika wendji pvo ntsi dju yapvo, owendji ngapvo wandru wahafa, ngapvo wabala sida, ngapvo wabala ebola, zambwa izo pia ngizo Komori yapvo. Nyuma janvier, mdru aseda ono mdru apva hamba indrini yapvo, amba ngwendo yapvo, mdru nadjipange, ba izo tsiparo ambilwa, wakati natimizo misomo, amba, pvanu fahari mba mpira, ane mna uso wa mbali, ane djau djau, ndo enda ndro. Tsapviza bari bo mdopi. Hai! Ngapvo motro tsuo yapvo, uwo na tsuo ne mdru apasha mvio uwo. O, na pvo ni yende yapvo, andja uwade. Amunge, mafurika, wala iho pia, wala wadjivuriza. Ngapvo wendji walo na umbadi, ngapvo wandru wahafa, ngapvo djau djau. Na kamdo enda ndro na hatwari banganya romansi ya kistaarabu, mdru atsike uno aenshi mashiri na vira tsumbili enda ngamila iyo. Sinde wahe. Kamdo djeshele. E maulama wa Komori. Nge bidiyo haraka, haraka mtapiliye malezi ya wadzadze. Da ilahi mdru enda mokana, wanu we mdru, bofu tsikandza djoneleze namna unsaidiye fikira za malezi. Ba ngamdjoka uzaliwa mna mwana, amba na mezi miraru. Amba bo c'est trop tard. Ah, c'est trop tard. E malezi yahe mwana bo c'est trop tard. Amba c'est trop tard. Ah, wala kadjazala bo fundi. Amba wallahi c'est trop tard. Enge ukandza malezi yahe mdrumshe udjoka unambia mdzadze hahe randze namna udjoka utsunguwa mdzadze hahe. E mdzadze hahe mdru hindri. Edo wakati nadjoshinda nihweleze. Amunge abuga nimwambiyaoni pvanu yokana. He mafundi. Mwenyezi Mungu hamba ukana, وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Ngapvo madhambi pvo ikayao, yo utsongeza wandru wadjiliwa ni sikuloni yangamiza wandru. Ngapvo madhambi yatsongeza e bahari ihe yayangamiza wandru. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء فأغرقناهم. Ngapvo madhambi yako utsongeza pvadjiri zilzal, tremblement de terre, ardhi ipasuha wandru wangamia. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بذنوب عباده خبيرا بصيرا. E mafundi wa Komori ngamwona we dhuluma ilo pvo ntsi dju yawo. Hale ukaenda shuhuli ngono mdzadze hapvaya ndro, hatehara, hadjirengeza, hadjibaliya, enda himazini namna upepvo djau. Apvasa kutsofikiri pvala ila shuhuli ya Jamaïque. Wandru wakantsi na ulaba mwindji, wandru wakantsi na udjivuriza pvontsi, wandru watsuko uzina kidjufumu, wanu wandru djuwa udjitefule mbapvi ne zehamu na zila. Sha ndru zina akili, kiakili. Wandru waendo wazi, kishenzi. Baada yapvo tsi ndizo basi. Sha, tsimwambia nukana ifo nifanye direct. Zindji za habari, ngamwandzo nambeza he maulama, ngamwandzo nambeza use siasa, ngamwandzo nambeza ruko za lazimu zontsi pia. Shuhuli tsizo. Namziye bo wanawashe. Alaikum salam ya Ummu Aisha. Namziye bo wanawashe. Ndretsu o ujinga no ulaba eke mdru alalikiwa. Oto, kudja baba ntsila likiwa radja radungana. Mwambie kengena mpaka radja ribali. Eko tsi dja radja rata usinde, mi ntsushinda. Ah, djuwa wadisa djere nzatu. Ah. Anu mlalikiwa mengo miraru. Aweke ubala wandru wararu, wala bala wandru watsanu, wala bala wana mfukare. Haina mdru enda himi ngwandzo ya filme. Namziyo ulaba no ujinga, ba haina shuhuli mdru yaparwa mdru katso filme. Mdru udja udjitire mna foto, au dana banafsi, pite utaondeza. Mwambilwe ze shuhuli za pvondze. Waudu walo na mapesa mdru lalika wandru 50. Owindji wandru djana. Wangu waona mapesa, waona magari, wandru djana walalikwa harumwa shuhuli. Basi ngwadjo pvala, ngodjo hundra wandru 95 wakantsi. Wandru watsanu au wararu ndo wafilmeo. Kapvatsi udjokoza, Kapvatsi udjo ibiwa telefoni. Kapvatsi udjo rudja mwananya pvala. Pvokweni mndru akantsi pvulo ndro djau djau. Wakomori eni alalikiwa. Mabwana harusi. Luwa de, mndru haziwa ola. Sha pvanu ليس الذكر كالأنثى. Mwanamshe hangu Warda Mohamed. Mndrume tsi hama mndrumshe. Angalia. Mndrume atso pvala, pvala, yalemeleye. Haina pvanu djo kuparisa, haime pvala ya rozo mtamati. Kuna wana mndrumshe ya subuti ya mbegu imo pvala rozo mtamati. Uta, ngudjo tsa waya fe hatanu ya tsa imba pvanu kwa sitara. Ya djisitiri. Baba sa de contraire. Wandru waume ndo wandzo wadjisitiri, wandru washe wadjibuliya dja. Namkeradhi. Muyelewe ya ukana shuhuli ya parwa wandru 200. Ila tsi likoli maternelle ya ukana ngodjo baliyo wana wararu, wende harumwa shuhuli, wende wahentse ziri. Ola wana ne mndrumshe hata katsona pva place. Parce que udja urenge place za wandru wane na ola likwa waweshe, da wane mndrume. Sha ubala wana watsanu tsena, weya kantsi, wala djwa upvare mdzima ngo muhamso, batila utso demande canapé na ili wadja wakantsi wado muhamsa, fanya dje ya amuridho. Haya. Eshuhuli idja, haina mndru ngwandzo ike yeye ndo ufilme. Mbaliliya o zire wona wandru maduha zina upia kapvatsi wona. Ndaparo wone comportement inu, wallah. Haina mndru ngwandzo ike yeye ndo ufilme shuhuli. Pia ngwandzo. Ayo marengwa place ya ziri 300, omani. Bwana harusi ngudjo nyontsi pia ngamwandzo muhime, djau mumone nyontsi pia, yekena ukiri. Enge mkantsi mdjo mona, eni mdru ya mfilme djau. Sha ngamwandzo mdjo nyontsi pia, mwende mwahime mdjifilme ndanyi naye. Haya, omndro ndo udja wandru wandzo wapvese wende. Wandzo ko utsonde nda nore dje ibala hata wone siku wende ulo djau. Wanu wandru wala mashuhuli. Wako watswenda wala duha msawana. Kantsi wa mse mwana wambe unga na udhuri kamina mwana ni mhamsao. Alafu ndjo weka nari mfo mashicho kamtsishi. Mdjo shiya nda. Mdjo shiya. Wanu wandru wala mashuhuli. Ata. Atuka uro ye demi-finale yabo wabasa. Espagne da nando. Tsi, shuhuli ngono wana washe watsanu, wo ni mndru kena sifflet, uvuzi. Na mabafu wo ko, ke, wo ndo pvira ngo utsofikira, roho nge tsuko upasuka. Alafu mna baba mzaya mairi, wala ndo wabwa ni ma autiste. Wandru walo Farantsa wane midwi pvira na pia bo docteur da wana munibwa. Wandru walo Farantsa wane midwi pvira na pia ma autiste. Wandru wazaa wana wafu mashishiyo, o wana kwatsu wonandro, o wana kwatsu ko utapala. E bwana wafu utapala iri watoto djuwa zire. Bale mwana mtiti ola kentsi harumwa bafu la ukumbi wa utso mamsabala. E bala ngu no badziwa, ubala ngu dihoro, hole chafuba. E twabili katsurongoa, e ya djorongoa indi. Zele zambakisha ni ile mtuko fanya dje mdzadze ya zaya wana mbili ni. Mdzadze ya zaya wana mbili ne mdzima kataka urongoa. Sha bala la idjazalwa. Mdrume wahe mlevi. Ata bia docteur. Alhamdulillah, wa shukru lillah. Tsizaliwa wana mbili, alhamdulillah, wa shukru lillah, tsizaliwa wana mbili. Wa docteur marahaba mendji, tsungu wa mdzima bo reke wendza. Furaha. Furaha mbaba amba tsungu wa mdzima bo reke wendza. Ama mdru enda, wana mbuza, wana mbea, reka mna mbe mdzima bo ba yo de kado na huwa. Alhamdulillah, tsizaliwa wana waili. Reka mdzima bo ndeza. Halafu, docteur Abahiri, ndege mdzima. Ikamba, iro mafenesi maili. Au ntso basi yero wa madaba tsanu, reka mbabi wode wapihe ba. Ndege mdzima ne ndzangu, ya bunde kone nda. Halafu watsha. Ata kamwadi. Ndjo ba, ndo, ndja be eza muhimu. Emdzima djangu rongo, emdzima katsu rongo. Ashile bo baya, tsika siro kanta tso rosa zo mbili zikena mna lazima. Abo mdzima yazalwa, kadjakana mna wana tuda. Docteur hadja ngwangalie wala, ha, we mwana mmeno katsina wana bulu. Ha, epvanu idje bado. Halafu hauzisa. Hauzisa mbaba hamba. Ha, epvanu uwade unu. Yo kiri mdru, ziparo unda mdru, ino héréditaire yoka. Mdru mo hanyu yazalwa bwana mme pvatsina wana tuda, amba mdzadze wahe we kadja ana na tuda. Basi. Acha wafikiri hata, emdzima katsurongoa. Adjamba nari mbahise, ende ya traité. Ele bubu, kairili vazwa lila traité. Ada warengezwa pvala, watodo vazwa sawa. Ada hata pvala wapvala, apashi yawe de hata. Waswili pvanu pvala sidji pvala ngapvo mndru mdali ya pvala yamba, amkoza, nkoza, nkoza. Ola mdzadze na tsorenge telefoni. Ha? Amkoza, nkoza, nkoza. Alafu telefoni. Wamba, alhamdulillah, alhamdulillah. Unu mujuza, mujuza. Eza djirindi. Mujuza, mujuza. Rakaridja wahira dato lopitali. E mwana harongowa, e mwana harongowa. Atso ula babu pvanu wo wambaliya de le bubu. Ayi, wambaliya de urongowa urantsi le bubu. Ele bubu nilo hunu. Inde namna Azali yaliyo. Inde namna Komori représenté wao. Bo mnyao. Kapvatsi utundo mumla kapvatsi. Unu koda tsayi, unu koda rumia hindri. Sha basi. Alibanki. Ngitsikandzani mtimizeni pvanu yokana. FMI, Front Monétaire International, wa Komori. Na mzirenge ndo fundi watru mtukufu Mohamed Farid Bajrahil. E Front Monétaire International, wanu ngwandzo wakadamize ulemengu kamili. Basi, eze accord za kishenzi, za kina haramu, zadja zasinyewa yapvo entsi, ke ntsi ya djenu, ritsoka djuma udo fari ya roba pambana tahomba, sha ritsi évoluer, ridjo subuti rirambe ngari décidéo. Erantsi Msaidiye, Belu, Mamadu, wandru wanu piya. Eze accord za kina haramu. Wazitsindza basi, mbapvi za ndrongoo raka udjiruma, pvwe mbala pvani, mbapvi za ndrongoo wazibaya piya. Ili wado ngaridjo mfanya, mna kila dinga ngaridjo mfanya sha. Sha wao piya ngwao Komori ngwao nao karitsina madji, karitsina mwenje. Wallahi, sha watsuka udja warilembeze, warangamize, rido fari ya wandru basi na umezi. Ambassadeur hadja, amna ambassadeur, wallahi, nge hama Komori kamili. Mais c'est un ambassadeur. Na beko bureau. Non! Hayina Mkomori una namba roko, basi wabudiyo. Wabudiyo mna ambassadeur hadja, we hayina ba mahala. Ambassadeur, ambassadeur, ambassadeur. Basi rafili ke Farantsa. Nguone ma ambassadeur ulemenguni piya. Ba hayina mahala ambassadeur atso mbali hadja, uliyo uone ze problème réel zilo Komori ne zindrini. Ambassadeur kari urisaidi pvanu karitsina mba madji, karitsina mba mwenje, wandru wafu piya, pvanu kapvatsi mba, karitsina hata mna avion, karitsina hata mba hélicoptère, karitsina hata mba ndrini yo. Hayina mahala pvanu shuhuli da ambassadeur. Sisi karitsuka udja rifanye eze nyumba za mahaburi. Inu ya hale nyumba ya hanyu. Uliyo ya uangalize problème muhimu. Mzeleshe wadjeni. Ngarandzo madji, ngarandzo mwenje, ngarandzo lapitali, ngarandzo likoli, ngarandzo ndziya, ngarandzao indrini za amani, ngarandzao hazi. Kapvatsi. Zabari. Tant que eze imbéciles zinu ngizo pvanu, karina uhundra hindru. Hauka wanu wandru washenzi, ikayao, bora de mabosho yahao, ne mbaya yahao, wanikiwa wanu mvinyo. Apvo nge pvanu wandru wanu wasinye mikataba. Amumlapvioni. Eke ze Fakiri wa Mdadabi, ze Msaidiye, ze Aminu Swefu, eze Belu, eze madjindru yanu piya, ze Djae, wanu piya, wantsi wandru walo hata mdru ulo na irumbi ya ntsi yahahe. Wallahi billah. Haba hatibi. Pvadja wanazidjana watoto yaka ulazimu risise milobo honi riwaniliye ntsi yahatru, ikena sharia, ikena kanuni, ikena mahaba, ikena wandzani, ikena développement, ikena ze mfi zahatru, ikena mimeya yahatru. Kapvatsi. Kapvatsi. Masahiri na uzulufu na ukatili na izo zontsi piya ziranganya, ranganya. Kapvatsi mndru. Apvo nge raile ze imbéciles zinu ngizo na muo. Pvafu mndru nani twerende. Ba eze imbéciles zimzingize zimbali. Apvo mze tsoi mu Mtsudjini mndru mduhazi, tsidjuwa la upara Sedali. Sedali nga mndru mduhazi. Sedali nga mndru mduhazi. Pvanu ika ulazimu ke mndru waho ndo ulo hazini. Utso da wena wala ulungu pvaindi, utso bala Azali, utso mzungusa moro tsentsi, hata mndru mbaba bani yangu mndru mduhazi. Pvanu kutsuona ushenzi wa Azali, bo Sedali, bo mze, ontsu. Ila de mana waka ubale sembe ude mba etambo. Wabe mbaba oye mwitsi, mbaba oye mwitsi. Kutsuona mndru mduhazi amadao. Pvanu ngapvo wanazidjomba wala warumwa ze réseaux zinu wafikiri ukana karina utso vumbu o wandru wo muhao. Urisa mndru bani hao bo Sedali, mndru mbaba bani hao, mndru mbaye, pvanu nga mndru mbaye. Pvanu mi nga mi mbaye, aka nga mi ne mwana wa msho hangu. Aisa Azali. Apvo uwo mi mdjomba, ya rida ze, apvo nga mi mndru mbaye, mi mbaye. Wana hai. Ngedjuze wewe. Utso udunga Azali, utso mrwali ya mavalizi na utso, maka mtso na kana ntsi inu iro rabo Sedali. Sha ngawe na haki, kwe kuna ida za Mtsudjini, ida wafahanyo ra iho na gitsa. Sha nge tsidje de djuhanda ubaki Moroni, no ndo présidence, mwende mwangalie champion apvo, mweliswa ne masahiri, mwerende hima kawakibu. Ede ziyeni ngwezi wanika ube, yike de mwana, hodo udungano na ena, ati huna wao. Msaidiye apvasa inu, ngarisina ndrazi, si ngasina dja. Msaidiye wakati na djanati. Bora ye ntavanki yahe, madja konokono ihe, apvo basi. Apvo basi. Katsina haja nantsi ukana ngiyo na madji au mwenje au djau djau. Il est là, il a servi le pays. Yo ndiyo malaba nungo dja hamba kana il a servi le pays, alhamdulillah, pendant combien des années, c'est un homme qui est disponible. Awenge, ngasi harumwa mswiba hauka entsi inu ketsina mndru wa iwaniliya. Tsawani, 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 namwone, namwone. Ngohama, ngohama piya. Tsawa upiya. Waudu wa Komori. Halafu, eza mzimba, ukana trinwa visa, ukaja trinwa visa, inde mana mba kana wa Komori, inu peuple yaremwa, yaremwa. Yaremwa nazi ya magozi. Inu peuple ya bel kamba dingo zambani djomba nguzu kiwangu abi. Ye mzimba trinwa visa, kaja trinwa visa, refusé wa ambassadeur, ye ke na ge, ye Mfarantsa, ye tsi Mfarantsa. Na rien à foutre, kana mndru anikwa visa, katsina visa. Wandru wao piya, wao wandru wikayao. Kwatsina haja ne ntsi yahatru. Sha pvanu, e mwanama ikala wa unambiya zo, ya uka, utsido humbwa no waduhazi wao. Badi we, e mabani hangu bo doktori, ima bora kuti buja. Mabani hangu, ndapvo wadja wa lo Bushini wangu ndo hunu. Babe seri tso shikari hundru kurashi, da mi na we na wandru watsi. Pvanu, ribala wandru pvanu rende Bruxelles. Ridungana pvanu rende Genève. Ridungana pvanu rende o Parlement européen Strasbourg. Haina mahala karidja fanya mtsini mwa zilera bese 12. Wanama wanu ngwao pvanu basi, ngwao na parti 900, kapvatsi. Wadjuha watsuda za walala ngwatsuko dja Facebook pvanu. Wanama rilo kume pvanu, kautela bo, ntso utele bo da. Ko mndru amana mi nidjuwao o udziro wa dhwamana, nidjuwao responsabilité, e masuliya. Karidja djo djitrendeza, ridjo trendeza mdzima rimwe mili, yarifanyeze ndrongo. Sha pvo haina mndru mbese ngutsuangalia kamina ndo ararusa, naribwe parti. Haina mndru yalala djuwa pata singu tsobwa parti. Na pvo ngaritsuka zara mikana, ngamwandzo mtowe djuwa no UPD, CNRD, na zila. Sha kamtsi prêt utsanganya pour l'intérêt supérieur yahe ntsi. Sha haina mndru ngoda fanya mna parti wandru waili wandru wararu. Ha, wala we madjindru yalo kume ngwadjo mshindani. Warudi tsena wada za walala. Ha, inyo wandru mlo na parti ya kistaarabu, na mtsuko tsabu na be. Sisi, kasina conférence, kasina dja, nganyina dja hindri. Na mdjuwe mwende Genève, na mdjuwe mwende iko. Mprésente mwone suka ngambuje, ngamcondamné, ngamwonese ze rapport ne za Azali yalisisao. Izo ndizo ngako lazima ke wandru wazifanya wo. Mimi mdjo djuwa usamba, kama mimi tsifanye ze barua tsizibe. Harumwa ze tsi sharabu na izo. Ze ambassade. Tsi téléphone. Enyinyi, ze parti zahanyu. E sirikali ya kishenzi, ya kina haramu, ya kilaba, ya kilevi, ya kimapede. E opposition ya wanafiki. Eyo mna rilio pvanu, narambilani za kweli. Opposition ya kinafiki. Mabwedze. Kari wanona ezi ya kishenzi, ya malaba, ya wafiradji na walevi na mitambo. Basi. Mndru katsudjuwa hata ngufanyoje. Djari teleza wandru, ale oyo ngasina sente. Kapvatsi hata mba projet waifanya ya ukweli dja. Ale oyo ngasina, kutsuona ndrongo. Piya! Ngaridja uTangani. He, ngaridja uTangani bo Katari, ngaridja uTangani. Odo bidi mdjileni Tangani bo. Iwa, ne mwahafa mtsono ndo mdzihani. Le, pa, le, siwe kangari meshele Katari. Wawa djaka kadjina, kadjina bu. Ene mndru, Sumuwu al-Malik, ngaridjila Tangani, Sheikh Abdallah Thani, Hamdi, na mtabari. Si bene le pwa, wala ukana kwafanya ze barua, ni mndru afanye barua isi Facebook. Mwenyezi Mungu djo kana nyi wanafiki, kamtsufanya ze namna za lazimu, wallah. Kamtsufanya ze namna za lazimu. Wenge, wanu Mwenyezi Mungu waye ngutso tsukamba kana bese kabo mndru mdzima pvanu. Ya hozwa ni ukana embe seka pvo mndru koko mdzima pvanu, au mndru mbaye mdzima pvanu, au ngapvo wana mdzima pvanu, ulo na hamu ne ntsi na ntso msikini yapvo. Sha inu tsi peuple yadjo elewa raisi mwendza ihumbi, mwendza amani, parce que wao, na nzo wanafiki. Ate diaspora inu. Billet za 3000 euros na 4000 euros, kapvatsi mndru ulo loyo, kana nono, mtswede iko lelo. Wallahi ngamwendo hedji. Ngamwendo umra. Hamwende iyo mdje mdredje na problème shipvi, na problème wala mwangamizo wana, mrenge ze compte, mdji ya découvert que ze facture, que ze prélèvement, que zapvira pia, dje mdo shemeza, ukana dja udja. Emna haramu ya tishi, uka ngapvo mbarugo pvahanu, aina ye sawa djiramvi, abala hende, abale malaba yao, ne mashu yao, ya roha tsi djinga ya ndo davi. Mwende mwatsahe ndi bo wana haramu. Mwende mwangamize ze mali za. Ba ibo mze Said Ali nga mndru mdru hazi. Nga mndru mdru hazi bo mze Said Ali. Rahana uka, utsodja urendwa bateri ni Azali, aina kata tsodo ubali ya wenda. Kudja tushindo hamba mbarugo ya mradi. Azali ya ifanyao yapvo ya ukana, nani mdunge ba hakika za ngizo ndjema. Nani mdunge ba hakika djao. Ngamwona wo ibo, wo ide mufti wa ya Kadahupvini. Oui. E mufti yaka. أقول لمن بقي في إدلب، إن كنتم تظنون أن الجيش التركي سيحميكم، فمن احتمى بغير الله ذل. إلى مفتي البراميل، لقد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعدكم الفار المجرم بشار الأسد حقا؟ اللهم لك الحمد. اليوم من كان يفتي بقتل الشعب السوري ويفتي بإلقاء البراميل على الشعب السوري، اليوم هو تحت أيدي العدالة. اللهم لك الحمد. لا سيروا مفصل هو كاك. أحمد بدر الدين محمد أديب حسون. تولد. حلب. مغير الأحوال. اللهم لك الحمد. Oide fundi Abubakar, oide Ali Haji, oide Abdul Hakimu wa Bashar. Oide mufti yakada yena Bashar, yakauda amba, wauwe ba wangu wati fitna. Bahi, tsawano. Hawa hatru wadasa. Hadungu Azali. Azali yasampanye ze mali, Azali aua wandru wafu, Azali afungu wandru waja uja. Eza he, ngapvo zasa. Aina usiku ndjuja pvanu, mi tsi wamba ndrongoo zo dahoni iko. Alors, za djana zila watsena yoka Azali ngudo karibisa majeshi, na mdje mdji yonda ni mtsi baki pvondze bange mara, kenga mvulizo bombi mfeda minanyi. Mtsi do baki ondziani iho ba ntsu amini ba ntsi djo bulia mrandji iho, na mdji yonda ni mbaye. Na mdji yonda ni mbaye. Apvasa ha isa ndji harara. Harudi hazidjuwa tsena, Fahara hazidjuwa, non, non, c'est pas possible. Zindru pvamwambia uka pvanu apvasa ngaridungo upare majeshi. Pvanu zindru pvamwambia. Uka ngaridungo uwa. E majeshi wendji ngwambao wale mwana Azali. Mle mwana Azali ngamwandzo wa makoko hanyu wadje watowe Azali, bo malaba madzi. Wanu enge tsedo renga yezi pvanu tsena. Amdjodo hamba Mnyezi Mngu zidjuwa. Enge tsedo renga yezi, wallahi tallahi, ele jeshi lidjo lima, lidolowa. Ayi, kafanya wakoni kamna kawana nkodo. Na mtsoda mwalime, mrudi, mdoda molowa. Parce que kamna kawana nkodo. Nyinyi, ngamwandzo rido mlisane. No mnosani, no mvazane. Mwende mwadondjo midjini, motse wanashe hanyu, no wandru washe wananyanyi, na urahitso, na uhiba dhahabu, na magontsi. Eni nganyina mana hindri. Eni nganyina mana hindri. Enge ntsi inu ngerumwa ni mndru ulo naro, adjuwa hezo kartala. Na mwende mwadolima, na mtsukana ndrongoo za ufanya pvo. Eva, paka dele siji, oda bale matarumbeta neze bunduki za ola za vundziha. Wali kamtsuona haya, uka, nitsuona mndru na akili. Eri mwambia nuka, wala kwatsina mizinga. Bunduki shihwi za zingu za skochi, za unguha, unguha, eze mbuda zivundziha, vundziha. Ezila zika, ama nkuni, ama ndo kurenga nkuni. Una mweleke mwende mwapihe, mle, oda, shekada, eze bunduki za zingu za skochi. Ba ile tsiko wonesa kana, inu ntsi nda ipvini. Sha, izo za wandru waume. Apvo ngena mndru etso udjwamba ukana pvanu si mndru katsuamini mndru kamwandzo dja. Kamwandzo hindri. Kamwandzo hindri. Namwambe, kamwandzo hindri. Omahalani unu piya ngaritsuhenda sababu nde ntsi yahatru. Unu ngaritsuhenda sababu nde ntsi yahatru. Apvo tsuka udja uparise sera, la bedja, unu Bruxelles. Siège ya Union Européenne, tsa unu. Rila. Yo Belgique yo. Yo Belgique, wa Komori. E misafara inu piya, mahalani wandru watsuhenda yo hasibabu nde ntsi yahatru. Apvo nge apvo, eka pvwabaki mwanamme Komori, udjorenga apvo fanu ya kaza, ya mtsambaze. Eka kapvatsi. Mkubali uka ngambakiyo masarambapvi, na malesibieni, na mabwedze, na wanafiki, na wamezi. Mimi ntsina ushinda. Ntsina ushinda, mwalitsi mwambiani. Apvo nge apvo namfanye attention, nyi wandru mdungo ndja harumwa ze réseaux. Kayi continue pvanu na mfumo, ngamdjo mvumbuliani. E mwanamme ne mwanamshe. Ikayao ngwarumwao neze réseaux, wadjao buwe ze sujets sensibles. Zilo muhimu, wangalie wandru wadjo commenter ndeni, wavumbuwe wandru wao, ike namna wao wakwensi, wao wakwensi. Eza pvili haina mndru upashiyo. Na mwishiyo ndro. Haina mndru upashiyo ngandzo, yani kwamba hindru, nangalie kawe imna tiriko, au li mdalao swafi, inu Doliprane, inu pomade ya baliye. Ba ngapvo wandru wendji, wapvahizao bange, na zindru wotriya wandru harumwa problème. Wakomori, ngwandzao mapesa ya upesi, ngwandzao watajiri ya upesi. Mndru atsi adjani kwa koli, yatsodjuwa shinu hindri hamba ngupvezo ya baliye. Namnishiliye ba, wanu, ilo adjala hangu de sherumbi shahanyu, mndru atsuke daregeri ya lata waendeza. Mndru yasitsona mndru adjanika mndru bagage, ba ngapvo wana haramu washenzi, kwadja wanika mndru, ngapvo wandru wantru harumwa problème wasibabu bange, na wo wananya wo wahele bavu, watriya wandru harumwa problème. Au nibele koli inu, djau djau, na pvala haitra bange na hindri nipvire, nde hula tra wandru wande waretelwa, wandru wakobidi warenge zindru izo. Andzo mndru yakiswire mba hindru ilo pvanu, ke mndru ngwani amba hindru ya ibahize, na ibahize ya ilipviye yende yarenge daraki ye. Sha mndru atsende yanika mndru, mba hindru mndru amba ngubali kola compagnie, na pvala wende atra bange, hau atra ndrongo ndziro pvala za ukazende zatre mndru harumwa ajali. Tsika wamzani mwambieni ba ngapvo wandru wendji wandjia harumwa ze problème izo. Eke nganyi harumwa ze réseaux, ngapvo sujet, mwanamshe woyi na mwanamme woyi, tsimwambiani uka ngapvo sumu, poison, ngapvo bange, ngapvo arme, ngapvo na magari, iwe ikayao o wandru wafanyao hazi dawo na Azali wamzingiza neze services de renseignement, hama nde wandru wakandza wapvitse Nazra, hama nde ze dhahabu, hama nde ze lengo, ze ndrongo izo, pvala zila ndrongo za ukana, sirikali no wandru wao ndo wazifanyao. Apvo nge apvo watukufu, na mtsirentsi ze dua, na mtsirentsi ze dua, ba sisi, karidja lash, karina ulash, ngariwanao, ngarifanyao ze jitihadi, Mwenyezi Mungu ngudjo rinika taufiki. Rike miongoni mwa wandru wadjo komboa wentsi yahatru. Tsila hapvanu usiku wa leo ya uka Abi harenge ze mali zahe ma commerçant, e ma commerçant ngwao yapvo ntsudjuwa pvanu kairema zofera ntsudjuwa na bede ma commerçant. Eza dunga yapvo tsena, Farida Mwalimu ho Moroni, ndizo katsuandza alipve dhahabu ya wandru, sha ngwandzo yadotowa pvwa wanu meki. Na wandru wangu wazidjuwao. Yapvo namwende mwauzise, Maître Mujahid, au Maître Gérard, au Maître Fahami, au Saidi Shukurani, au Bwana Idi, au Ahmed Abdulatif, mwauzise, e pvanu, malani uno etsika, wahibi dhahabu. Au ndo ba Abdul Hadi, wao ntsi pia ngwadjo mwambiani. Halafu hata apvasa, izo nde zindrongo za kaubidi ke zitrende zihundrwana na solution. Farida Mwalimu katsukubali anikiwa. Sha ngamdjo kana owandru wanome wao ndo Muhammad Azila ngwatsahao wedzi na makorompi, ya ukana tsuhimise namna inu. Sha izo owenyi ye watso udjuwa ndo ukana eze mali zihantsiwa Laila Said Hassan Abdou Mbata habwa ihansi yao. Eka Farida Mwalimu wa Balaja ambe, sha, mimi tsimnikani dhahabu ya ralishihu inu, dhahabu ya 200. Dhahabu yangu ngiyo valeur ya 10000, inu, amandzo mnike 5000. Na we 5000 izo, apvo ngamdjo kandza nilipve billet na l'hôtel nende na sayi dhahabu yangu. Izo kapvatsi fundi, kapvatsi kadhi, kapvatsi nduza Farida Mwalimu, yamwambia kana owe wena na marche, ziya bakweli. Hausome hitima ke mndru ingu tsuhamba ndrabo pvanu. Apvo nge, eze ndrongo izo zontsi pia. Maudu yo hifa. Haina mndru umwiyo, haina mndru wakwafanya djao nge bidi umfanye djao. Pvatsina ya ukana eze banki. Hari, apva ngwandzo wabuwe Banque Postale des Comores. Ambao BPC. Hari dhwamana uli apvo ngwandzo walipva 5 millions. Ngamwona o wandru wane namna wazulu. Sha, mana iso djiri. Wako, o wanawashe apva ngwandzo wadolola na hawara shiwiza wanawashe tsena, ama ndao. Na wanawashe watsorengea wanawashe dhwamana za twabia mbi. Wanawashe watsonda warengea wanawashe ama ndao dhwamana za twabia mbi basi. Nge apvo nyi mafundi, namwelewe ya ukana rifashili. Sha eze darasa rizitowao, neze twabia zidjiriyo harumwa eze ngoma za Komori. Nele bange, no ulevi, no ufiraji, na izo pia emalezi, wandru warate. Na rikubali ya ukaya wandru warate, e notabilité, warende ha wedzi, ngwatsungo hiba o misirini, wangamiza pia, nge lazimu ye notabilité lingosi, waelewe ya uka e ada yahao ketsina tamba valeur. Hauka, kapvatsi sheo, kapvatsi. Eka tsi ulaba uruvu na widzi, weleze mali za msihiri, waleze ndrongo zontsi pia kapvatsi ndrongo. Donc yapvo, izo ndizo nakandza nimwambieni. Mtimizi nambe ukana, djana tsifanya video pvanu. E video iyo, e mana naifanya. Ni identifier lo harumwa ndrongo zindji. Ni zuki wangu mumpao. Wanu wandru wadjuwao ya uka ele sera la Ntsudjini lila. Landzo ike ele mstaarabu, la bengelwa na umbwana, ne zindrabo no uvantara. Sikana mndru katsuli avale. Sha izo nakandza nimwambieni, ndo uka wakati mwindji mi uona mumpao uni identifier. Kadhwiya zindji na izo zontsi pia. Ndadjo paro djo saidia mndru yazililiye mwana mndru yake kaone mwanahe. E sujet wewe ndo uko uitia, uri identifier harumwa ze ndrongo uzambao. Tsamba ngasi harumwa ntsi ya sharia na kanuni. Eka ngwandzo uzile ze haki zaho, porte plainte. Eka wanu wandzo wa corrompre, warumie. Wadjo ukita ma psychologue. Yapvo watunde mwana ngwadjo ushinda warambu. Au ma psychiatre, haina ndo mrani iyo. E sujet nge bidiyo, barulwa harumwa ntsi ya kimanga, e sujet inu, uhundrane ne haki yaho. Eka kutsina haki, ngodjo santoma. Eka ngawe na haki, ngodjo iparisa. Ena mna lazimu. Ya ufanya direct, mi tsi ndo wamfili hakuna udunga ze direct za Komori, sha mi na flash mtiti dja, wallah. Donc, ripara rihadisi wa masihu. Upande wa Amiri, ngawe ne mndru mshe haho. Ngamdjuwa ukana wende mbaba hahe, e mndru mshe haho wende mdzadze hahe, wende ulo yapvo, umlelao. Eka mumpao kati danger yahe mwana hahe, yo tsi haki hoka mumzililiye, yo tsi haki hokana mumfanye namna pvoke mwana, ba nganyi danyi naye daima, yake kaka mtarufu. Apvo, eke sujet ngizo harumwa ze réseaux ngezambwao ngaridjo uzamba. Basi se, eke nkaridja kandza rilapvizo ritsodjo daza. Nkaridja tsuparo djana mbeze nda ona tswenda. Apvo eke djaba ngamlapvizo ezi. Amina mwanama wahe ezi. Tsudjuwa nga mwanama tsudjuwa kaka sindi. Pvafa pvanu, wandru pia, uhandza, udjiviwa, ro mpira, ro shiwani, ra izo zontsi pia, udjango djukandza ufanye maenemi haina pvahanu. Samba shaka irini yengwa. No wandru pia, ha ukweli, raha no wandziwa, unafiki. Justement, pvala, kara yuele wana rende risoma, pvasa ridja pvo, karina udjo kama de namna raka yapvo, ratsuka rasoma mba hindru. Omekitsa wa ngwandzo, wado wangamizo wadzadze no wababa, urate ntsu mbili kudjaliba, imba dhahabu yaho isa ihuziwa, o wahibi dhahabu ya wandru djao. Apvo ngamina mabiyo meki, ngamina mabiyo, wa mtsudje shado watso uyelewa. Sikele bela isa kali ya ziri na wandru wendji, wanama wendji, wandzani wangu. Akebu na wontsi pia, ngwaelewao, ya ukana, ngapvo ndrongo za kishenzi zilio pvanu. Apvo upande mndru adjo amba ukana pvanu wanu wakaya wenda zao wadja walo hunu no walo Komori. Awatsi wano ukana ngwadjo kwa video kwa kado. No, djadjuwa nika kado. Tsamba be sali swali himbabi. Apvo hata djo hukumu namna wa Ikoni wa ula wa ila na mdji wa saya. Tsidjo kaza indrini djao. Epvala upvo wadjinga wade wa Ikoni hau pvala dje djao, djao, djao. Sheze fikira raona na Ali Swalihi wo be sede mndru mdzima mndru adjo ona kana weya kana mba hamu. Wanu Said Ibrahima na Said Mohamed Cheikh. Wakaridja waona haku, sha ruone Said Ali Kamali. Ene pvahanu wanu ça va pas ha démissionner. She masera yaliyo yanu yo tsofa yapvo, ngwao hamade za hele djimbo lahe Nyoshi. Amba Nyoshi halapva hora ntsi ndjizi, yeka kadjafa, etso sisamizi. Ingamba biyo ndala lebo Docteur El Mahdi. Ari wone. Yede namna emshenzi wa Azali we. Ngandzwe yafe dja Nyoshi. Bahamba halapva ho kaya rentsi ndjizi. Raili kadjafa kana yetso sisamizi. Apvo nge yapvo, upande uwo, kayiri be sujet inu, kedjaka ulazimu, emna mwana hanyu woyi, hatsoka harumwa ze réseaux, hazilwa, kadjazilwa, no mbuliya djao. Amiri ne mndru mshe, meleze mwana woyi, eke ndo mbaba yake mtarufu. Ba ewe mbaba baho. Zinu za ukana wanu waziya djau djau. Castro ngali. Iyo tsi affaire ya kabrina djau djau, ba inu affaire ilo harumwa ze réseaux, ngaritilwa, ngariziona, ngari identifier lwa. Wotsi na mi natsuparo identifier mndru pvanu. Mi tso hambe mba iza ndrongo zahangu. Eke mndru wazo ya ndjiya ya rongowe, ngodjo tapia ndjisha misilo. Namdjo mdjiya, namdjo mdjiya, djau, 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 djau. Eza eke mndru antiya harumwa ndrongo za ibwata, mi tso pveza tsiroha. Eka mndru antia harumwa mbayi zangu za mradi, ngamdjo baki. Kendjaona ndje ni identifier, rikomate. Apvo nge yapvo, raili, mndru katsi dhwalimu. Ngwandzizo wa Komori kheri. Djuwa wanili yawe haki, il faut riwahimilie. Tsikana wana mawendji, wakati ze sujet za Comores Actualité zahadja, wandru kwatsubuti hwamba, na wandru wadjuwao. Hayo mndru adjuzisiwa. Non. Sina kutamba kana unere mapesa kenga mi mala kadha mndru ka utowa fatiha kadha. Eba no usawa mwange djuka ukubaliwa. Wallahi, wana wakati randzi mndru wana haye, eka wende uzungu wa mndru randzi. Bengo ni mwezi kontabisha harumwa ruqyatu shar'iyya. Eka wende uzungu wa mndru hata shetwani we djini ketsukiri uroha toujours yona bayana zila pia mndru sufure swafi. Na usa uleme weledji, uleme wa umzigara, na izo zontsi pia. Halafu wongo wambo, ndru nika mapesa ba ngamdjo ka uvira mahala kadha, mdjo towa fatiha kadha, eni udjo kandza kartasi ya visa, wenge bidi ya behe djau, udjo kandza ya dje, mwana he ya rino, apvo na nifanye djau, udjo kandza djau. Non, non, non. Fatiha ya ukana eke kartasi ngiyo ndziro, ngapvo dua pvo ikayao, eke mwana ngwandzo yanikwe ze papier, eke ngwandzo renouveler séjour. Mais, sha ngwaona haki, pvo kwanu kwatsina nyiwankwe. Halafu ngwamba ndizo, ngapvo e forme, ngapvo ze ndrongoo homoni wizo namna ziliyo, zambishi handro, enge na haki, kapvatsi haki, izo wandru udjuwa uzamba. Izo udjuwa uka erreur, izo udjuwa uka djau. She base ya ukana wandru wanu ngwawaniliyao haki, ye il faut haina mndru yambe, ah. Bon, apvasa ze ndrongoo zenye bidi zambwe namna yinu, kedjabidi, yo sontsi pia sisi udjuwa upvama. Sha haina mndru wanilio haki ngamdjo mtosa. Nyumili. Ka dhuluma yo hata Mwenyezi Mungu adjiharazizi. Ngedjuze mndru yadunga. Karina uhimiliya mndru yatsodhulumu wandru djau. Ambe ngo ba izo wandru uregeze mali wende zaho, ambe ngo ziro wandru uregeze mali wende zaho, ndedje. Non, tsi djau, mkirafi. Mkirafi. Halafu wanu pvao wambilwa, kwatsona kanu nga wandru wadjilwa wadaili wao, kwadjo udasi. Anu ngapvo wandru wendji wadhulumiwa, watsosubuti urongoa. Apvo wandru wendji walo muhazini, warendwa twabiya mbi, watsosubuti hwamba. Ngapvo wandru wendji, shele ba ngwadjo ma wadjo ulwa wafe, au wafuma, au watolwa muhazini. Anu ngapvo dzahama djidjindji lidjiriyo bo Komori. Eke babuha mndru wana djangu zambo, wandru djamba kana, ah, sha mndru hamba djau, sha mndru kafanya djau. Sha ntsila wana mndru ungo, wadjo wangu dailiyo wandru, pvako ibidi nimdailiye pvangu. المسلم أخو المسلم، إنما المؤمنون إخوة. Halafu ritso dasa ririka ushe wala wandru wadaiyo. Omwengu wadjo amba kana mimi, kapvatsi udja djaka ime kaburi dju yangu yamekana, ntso ba, kudjafanya djau, kudjafanya djau, kudjafanya djau. Ngapvo ze façon ne namna ne ze tartibu. Pvanu riproposer wandru ko zindji no ridase, no rihara udase. Ngapvo ridjo djo fanya djo wandru watsi ridase, no rirenge rini. Sha, ze dhwamiri zatru, ne akili hatru, ne mba imani ntiti rilo nayo. Hai. Pvanu ngamnikwa mapesa, ngamnikwa maposto, nidaze wandru wadulwa, ohifa, no faha ntsaya, no faha mbwade, na ufirwa, na utolwa muhazini, na djau djau. Ngamdjuwe, yo kane ketsi djanga mfumbu wandru wapvaya unayi, na uzina nayi, na ndrongo, na malesbiennes pia ngwadjo uniyenga, mapede pia ngwadjo uniyenga, wandru omeke owedzi ngwadjo uniyenga, wandru wa hezi pia ngwadjo uniyenga, nge yayo na wa, mi nifanye. Okata Misri yo nasome. Sha surtout ndanyi watoto mwenda mwasoma, mdungo udja pvanu musifu Azali. Son Excellence hawaswili, Son Excellence habi habaruwa, Son Excellence. Kamtsona ka ulaba. Mana Azali yatsodjo changer ndo unafiki wa hanyu no ulaba hanyu. Andzi habaruwa ube. Sha pvo ngwandzo ende ya mevo ya isadja madjitso, akopeshwa mapesa hata pvasa katsodjo wangu fanyodje, haina mahala djo ishiya pvafu mndru kodjo barisa mbio ende. Mnyezi Mungu nadjaanliye udunge dhwamana woyi, tsamba za inu ya ukana, ozayi. Rari accélérateur wende. Teresa habari. Mterese. Ba ula tsi mdzadze nge yadja mbwa zaya ola. Mtsuamini ke wala wana ya wazaya ola. Arumburia. Ala besa wazaya na masera, dja mbaba, mshenzi wa mndru mmaha. Ngodjo wariwe, warihibiye, waridharau, warengeze mali za Wakomoro pvanya halafu, kamfikiri kana tsuka udja pvandje rudo, pvaha wandru, bati, djau. Na wo pvaha mafura. Onge yapvo, nyi makhatwibu na nyi maulama umlo Komori, ngammonao, o wanashe wao mwarongozao, no wandru waume ne ze ndrongo ziliyo pia. Groupe ya Azali, ile ni sawa filisha basi. Wale wandru wa Azali. Ala walo djele wonde wahale, eke li isa kwatsuna pvahindru, wadji wambe ngwao daula haki, eke zi isa waredjela wedja basi. Ene se tendeni sha izo ndawela ukana, mimi ngamwaniliyo, djau, kapvatsi mndru waniliyo ntsi ila. Asi mndru waniliyo, wanu wandru wandzo pvahindru wale basi. Na mndru ende arenge, ele pvahindru basi, sha kapvatsi mndru ulo na djana ntsi ila. No wandru wazulu pia, wabwa. Wandru watsona haya, watsona ukana ze ntsi rakaya pia. Ntsi ndene mnare wandru wa inshi yo. Sha wandru watsona haya basi ntsi ya Komori. Wandru wasoma na izo ntsi pia. Waleze madjilisi. Wemir wada angamiza ntsi. So, hala. Hangamiza Onicor, hangamiza eze madjilisi, si ngarumwa nao, ngamdjo ri warifesha mi mercredi djana madjilisi. Mimi ndjadjo kantsi dami na mshenzi namna inu. Wao kwadja djisubutu wantsekelele. Ashile, wakati natsenda harumwa shule, lela wane madjamvi na. Lesera na tsidjana dja kantsi dami, kantsi dami na we harumwa hindri, we. Unionse dami na ye ki mndru hindri dami na we. Ki malezi, ki ilimu, ki hindri, hindri. Dami na, mdjisenza yapvo. Mdjida zangu. Bale ndje ni hindri dami na we dzina masera na wanafiki. Ba, kadja tso subutu wantsekelele. Aka ba, ati eke mndru kadja tso, indira mndru yafanya dja. Argentine waka usekuli ya ma Égyptiens zivu hune ndi na Wafarantsa. Zo ndizo rakandza rimwambiyeni, apvo nge apvo namke harumwa ze dua. Mwenyezi Mungu ngudjo rinike za kheri. Za nyunyi mafundi, eke mliwa za izo mwasoma na mwele mwatunde. Khutbatul wada. Au al-asr. Eza kaubidi zambwa, لأن كل مقام مقال. Actuellement, e masahiri, o widzi, e dhuluma, e leva obi. Ezi twabiya mbi zilo no wanashe hatru, no wadzadze hatru, no wandruwashe hatru, harumwa ze shuhuli, riziona harumwa ze réseaux. Izo ndizo ngakobidi mzambe parce que ça va pas du tout. O wandru mababa, no wandru madjomba wahibao ze mali za mdji, no mise, e wadzadze wahibao, e mitsango, ne zama, ngebidi zo ngo izo e dhuluma. Fanye sinon, yapvo, e madzaha yadjo uhundre Komori yao. Hasibabu nde masahiri, hasibabu nde ukaliza, hasibabu nde usaramba, wandru waume wadjibale kindrushe, wandru washe wadjibale kindrume. Hasibabu ndo widzi, hasibabu nde leva obi, hasibabu nde zengo mandru amba wandru dubilwa ni madjini. Ufa, wantsi utsata, tsi dubilwa ni madjini. Wantsi na lang tiro siwa kamdesi. Amdjo ure mani madjini ya bata. Uka kapvatsi wandzo ya dunge ya ishele. Haina ya ishiya ngoma ngutsoka hama pvala, basi. Apvo. Mndru atsione mndru ke mwade ya kana, mndru tsumwambia kana, djo urenge ziuzili tsa zinu, ndo shindo, bahi ngodjo ona karola wisi na izo mbolo, tweze mbia djo apvo ya zende. Djo uva ye, bange djo kanziro ke kudjenda, wonde walipve baba la ndani patsa. Neke na manyo ahura eze règles zidja, hashe nyuho mndru, ngodjo mwono wakati yo, ngodjo ka hama pvala, ola Rambo na Chuck Norris. Salam tukum. Amge apvo, zo nde ze habari. Narike harumwa ze dua. Ba Mnyezi Mungu waye ngutsotsika uri auni, sha eka ndo wanafiki, oh, oh. Bidi pvate bwabwa la meli djeli wapvahize. Lende la dohuza ba mbese mdjo tajirisi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.